Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir vlogla karşınızdayım. Bugün Napoli'deyiz. Napoli, İtalya'nın en tehlikeli şehri olduğunu söyledikleri bir şehir. Biz de dün akşam geldik. Biraz kalabalık, yani biraz değil çok kalabalıktı sokaklar. Biz de biraz dolaştıktan sonra hostele geldik. Bu arada tuttuğumuz hostel tam bir rezalet. O yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yine videonun altına ismini yazarım. Eğer Napoli'ye gelirseniz kesinlikle bu hosteli tercih etmeyin. Onun dışında şimdi İspanyol Meydanı denen bir meydan varmış. Oraya gideceğiz. Kahvaltı falan edeceğiz. Dışarıda çok fazla video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü telefonlarınıza çok dikkat edin dedi. Hatta otobüste karşılaştığımız insanlar bile bizim yabancı olduğumuzu anladıktan sonra telefonlarınıza dikkat edin falan dediler. Buraya gelmeden önce de zaten yine aynı şekilde birçok yorum görmüştük. O yüzden çok fazla telefonla dışarıda video çekmeyi düşünmüyorum. Ama gittiğimiz yerlerde, yemek yediğimiz yerlerde size göstereceğim. Napoli pizzanın doğduğu yer olarak geçiyor zaten. O yüzden çok eskiden kalma ama çok ünlü bir pizzacı varmış. Önünde böyle 3 saat falan kuyruk oluyormuş. Oraya gideceğiz. Zaten burada sadece bugün kalıyoruz. Yarın Sorrento'ya geçeceğiz. Oradan Positano, Amalfi kıyılarına gitmeyi düşünüyoruz. Böyle bir tatil planımız var. Hepsini size göstereceğim tek tek. Şimdi gidelim. Kaldığımız yeri de göstereyim size. Şuradan giriliyor bir hostel. İşte üst katlara çıkıyorsunuz falan. Ama gerçekten aşırı kötü bir yer. Şimdi caddeye doğru çıkalım. Grazie. Telefonuna dikkat et dedi. Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum da adam telefonuna dikkat et dedi bana. O yüzden telefonu çantaya koyuyorum. Gittiğim yerlerde tekrar çekeceğim. İspanyol Meydanı'na geldik. Buranın da İspanyol Meydanı denmesinin sebebi İspanyollar tarafından kurulan bir mahalleymiş. Sonra da bu şekilde ismi kalmış. Böyle pazarlar, küçük tezgahlar kurulmuş falan. Oraları gezeceğiz. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Kamerayı yakın tutuyorum çünkü korkuyorum çalınmasından. O yüzden kamerayı çok yakın tutuyorum. Ağzıma girmiş gibi olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Ara sokaklardan bir yerde yemek yemek için oturduk. Ama fiyatlar diğer İtalya şehirlerine göre biraz pahalı nedense. Pek anlayamadım neden olduğunu. Aslında daha ucuz olmasını bekliyordum ama size de göstereceğim fiyatları ve yediğimiz şeyleri. Şimdi böyle gnocchi denen bir yemek var. Patates nişastasından yapılıyor. Böyle hamur gibi. Üzerinde de sosu var. Yani makarnamsı bir şey ama daha farklı. Kabak falan vesaire var. Şimdi yemeğimizi yedik. Size de gösterdiğim gibi 29 euro ödedik. Bence pahalı. İtalya'ya göre çok pahalı. Roma'da bile daha uygun fiyatlara daha güzel yerlerde yemekler yemiştik. Ama yapacak bir şey yok. Burayı da görmüş olduk. Napoli'de bu şekilde. Bu arada trafik kuralı vesaire yok. Gerçekten yok. Kırmızı ışıkta yayalar karşıdan karşıya geçiyor. Kırmızı ışıkta arabalar durmuyor falan. Asla trafik kuralı yok. O yüzden biraz sıkıntılı bir bölge.
sokakları süslemişler. Napoli bayraklarıyla. Şöyle. Kırmızı biberlerin de burada bir anlamı varmış. Hatta nazar boncuğuyla birlikte koymuşlar. Burada nazardan, yani kötü gözden falan koruduğuna inanıyorlar bu kırmızı biberlerin. O yüzden nazar boncuğu gibi kullanıyorlar anahtarlıklarında, evlerde kapılara falan asıyorlarmış bu simgesini. Bunun da böyle bir hikayesi var. Ben de 5 tane aldım. Oraya girdik biz ve hem de serinlemek için aşırı sıcak ya hava. Şöyle bir sokaktayız. Çok fazla çarpık kentleşmenin olduğu bir şehir. Çok dar sokaklar. Her yerden her şey çıkabiliyor yani. Arabalar, motorlar. Tam bir kaos. Kaosun içindeyiz şu an. İlk geldiğimizde hatta Hindistan'a mı geldik falan diye düşündük yani, o derece. Gecenin ikisinde trafik. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İstanbul'da yaşayan insanlar bile bunu görmemişler herhalde. Evet, bence de. Trafik diye bir olay olmamış. Aşırı trafik vardı. Biz de kaldığımız yerden daha merkezi bir yere gitmeye çalıştık. Çok trafik vardı ve her yerden motorlar çıkıyor. Bir anda minibüsün önüne, otobüsün önüne atlıyorlar falan. Acayip bir kaostu yani. Polonya'dan sonra özellikle bizim için büyük bir challenge oldu buraya gelmek. Bir de burada bir tane heykel var. O heykelin burnuna dokunduğunda sana şans getirdiğine inanıyorlar. Biz de oraya geldik. Zaten gezdiğimiz alandaydı. Çok yakındı. Buraya geldik. Bakalım bizde sıra var. Sıra bekliyoruz dokunmak için. Museum Cafe diye bir yere oturduk. Çok güzeldi orası da. Oraya da oturabilirsiniz. İçerisi falan da çok güzel ama hava çok sıcak olduğu için içeride değil dışarıda oturduk. Biz de biraz serinledik gölgede olduğu için. Şimdi de ünlü pizzacıya gidiyoruz. Bakalım kaç saat bekleyeceğiz orada, çok merak ediyorum gerçekten. Şurada çamaşırlar bile var. Gerçi bu çamaşırlar süs olarak mı konulmuş buraya, hani Napoli'nin yaşam tarzını yansıtmak için mi, yoksa gerçekten insanların çamaşırları mı, orayı anlayamadım ama her yerde, her sokakta bayraklar var. Şimdi pizza yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Şurada bir kalabalık var, görüyorsunuzdur. Yakınlaştırayım hatta. Tam şuradaki kalabalığın olduğu yer pizzacı. Çok fazla sıra var. Zaten orada beklemeyin, alın sıranızı. Gidin dolaşın. 1 saat 2 saat sonra gelin diyorlar. Biz de öyle yapacağız. Biz şimdi numara aldık. Numaramız 73. Burada şu anda 35 numara yazıyor. Yani bayağı bir bekleyeceğiz. Şu an saat 6:45. Bakalım biz buraya ne zaman geri döneceğiz ve ne zaman girebileceğiz. Şöyle bakın. Acayip bir sıra var. One eternity later. Thank you. Şimdi girdik. Şöyle bir yer. Bu arada çok beklemedik. Yarım saat mi bekledik? Yarım saat bekledik. Yarım saatte geldi sıra. O yüzden çok abartılacak kadar beklenmiyor. Yani öyle 2 saat, 3 saat falan beklemiyorsunuz.
Neredeyse 30 kişi vardı önümüzde ve ona rağmen yarım saat sürdü sadece. Hızlı ilerliyor sıra. Toplamda 15,5 euro ödedik. Gayet iyiydi fiyat yani. Şu ana kadar Napoli'de yediğimiz en ucuz şey olabilir ve en ünlü yerde bu kadar ucuza yerken diğer yerlerin bu kadar pahalı olmasını gerçekten anlamıyorum. Bu arada hala biz çıktıktan sonra bile böyle sıra var. Sıra bitmiyor gerçekten. Bu arada lezzetine gelecek olursak da klasik margarita yani. Zaten çok bir çeşit pizza yok, böyle malzemesi bol bir pizza yok. Sadece domates ve mozzarella olan, domates sosu ve mozzarella olan pizzaları vardı. Biz margarita yedik, klasik. Zaten buranın en ünlü pizzası margarita. Çok klasik bir İtalyan pizzaydı. Yani o kadar çok abartılacak bir şey değil. Ama tabii böyle ünlü bir yerde gelip buraya kadar gelmişken yememek olmazdı. O yüzden biz de denemiş olduk. Fiyatlar da gayet uygun. Bekleyebilirsiniz. Hızlı akıyor sıra en azından. Sanatçının konserine denk geldik. Çok mu güzel? Ve dondurma aldık. Yani konsere giremiyoruz ücretli olduğu için. Herkesi dışarıdan izlemek zorunda kalmış zaten. Çok kalabalık. Çok ünlü bir sanatçıymış. Çok kalabalık. Gösteremiyorum bile. Bariyerler var çünkü. Biz de günün son yemeği olarak dondurma aldık. Şimdi hostele doğru gidiyoruz. Yarın tekrar devam edeceğim vloga. Görüşürüz. Napoli'deki ikinci günümüzden günaydın arkadaşlar. Bu sabah başımıza gelen saçma sapan olayları öncelikle anlatmak istiyorum. Hostelden çıktık bu arada. Zaten dün de ne kadar kötü bir hostel olduğunu size söylemiştim. Ve bu sabah kalktığımda hazırlanıp çıkacağız, çantaları topluyoruz. Bir baktım tişörtüm yok. Dün üstümdeki tişörtüm yok. Yatağın üzerine koyup öyle bırakmıştım şortumla birlikte. Şort orada ama tişört yok. Sonra çantalarımı aradım, her şeyi aradım. Çiğdem çantalarını aradı falan. Tişört yok yani sonuç olarak. Zaten tuvaletler, hostel ekstra çok pisti. Yazacağım bu hostelin ismini. Kesinlikle oraya gitmeyin. Biz de şikayet oluşturduk zaten Booking üzerinden. Yani Booking'te böyle bir hostelin olması bile çok şaşırtıcı gerçekten. Neyse işte oradan çıktık. İşimizi hallettik. Şimdi kahvaltı etmeye geldik. Kahvaltı. Tost aldık. Ben meyve suyu aldım. Çiğdem cappuccino içiyor. Bu şekilde. Buradan sonra da kalkıp otobüse bineceğiz. Otobüsle Sorrento'ya geçeceğiz. Orada da bir kamp alanında kalacağız. Bakalım nasıl olacak. Orayı da çok merak ediyorum. Size yine video çekmeye devam ederim. Şimdi yemek yediğimiz yerden kalktık. Burada da çok fazla ödedik. Fişi zaten çektim, o sadece masada gördüğünüz şeylere 24 euro verdik. Napoli niye bu kadar pahalı hiç bilmiyorum, hiç anlamadık. Bir an önce buradan gitmek istiyoruz. Gerçekten Napoli'yi hiç sevmedim. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bir daha da gelmeyi düşünmüyorum. Şimdi yine şehirde dolaştık, yani yine aynı yerleri gezdik daha doğrusu. Çok fazla da vaktimiz olmadığı için. Bir de aslında bir tane kale gibi bir yer vardı deniz kenarında, oraya gitmek istiyorduk. Ama bugün kapalıymış, daha doğrusu tadilat varmış, o yüzden kapalıymış. Şimdi yine otobüse doğru gidiyoruz. Otobüs saatimize çok az kaldı. Videoyu bitirmeden önce de Napoli hakkında düşüncelerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Burada ışıklarda beklerken. Yani bence Avrupa'da gelinmemesi gereken bir şehir olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şey yok. Gördüğünüz şey hep kaos. Çok kalabalık, aşırı karmaşık bir şehir ve bu biraz korkutuyor insanı Avrupa'ya göre. Yani biz de buraya ucuz bilet, İtalya'ya ucuz bileti burada bulduğumuz için almıştık.
sadece bir gün kalıp gideriz diye düşünmüştük. Bir günde bile kaldığımız hostelin rezaleti, caddelerin kalabalıklığı, pisliği, yani hiç görülmesi gereken bir şehir değil. Bir günümüzü boşuna yemiş gibi olduk burada. O yüzden eğer buraya ucuz bilet bulursanız da aktarma olarak düşünün. Buradan direkt olarak başka bir şehre geçiş yapabilirsiniz ama burada kalmanıza, görmenize değecek hiçbir şey yok. Yani o dünyanın en güzel pizzası falan bile her yerde bulabileceğiniz bir pizzaydı. O yüzden bence hiç gerek yok. Çiğdem, ne düşünüyorsun? Yani söylediklerine genel olarak katılıyorum. O pizza yerinin biraz hype'lanmasının sebebi, çünkü dünya ünlüsü falan diyorlar. Bu Eat, Pray, Love diye bir film var. Oradan çıkma. Onun dışında klasik İtalya'nın kötü versiyonu gibi düşünün. Yani sokaklarda falan öyle çok böyle wow bir şey bulamayacaksınız. Kötüydü genel olarak. Bir daha gelir miyim? Gelmem. Havaalanına bile inmem yani. O kadar söyleyebilirim. Öyle. Ama buradan sonra gideceğimiz yerler çok güzel olduğunu düşündüğümüz yerler. Positano ve Amalfi'ye geçeceğiz. O yüzden bundan sonraki videolarımı izleyebilirsiniz. Hepinize öpüyorum.